Nok kusi monam dé nok capacity, ngo moyok amnai lutum nama. তথাপিতো ক'লো আৰু, noluk kédé bulu agom kídídém tatgel pura. Ngomong aimang émna ludu bonai. Aidak baru. Dei. Oke, একো নাই. Anto kunam nongom ne aimang madun. Méyum ké ngonyik luposunam dém sin je okkai dé voice dé record malai kapian ngo SK médém pé luka. Ngo tallen pé émna tatka émna doying kídídém ngo kintu kubo na baru একো নাই. Ngo mane tar mane ngo bulum lubikang ko méyum ké luposunam dém na. Édém yan na pang garam bakubon. Kapang no ngok luposunam dém amem lugo bidak kun. No édém bulum yam. Age, agom kídídé giyar dakku mala. SK aiyop lubi, no mane ngo sékom lubikang no dokké. Bulum ngo ako bulum no lubi kubona ma kama bong ai agom kona no. Ngo lubikang ngo ne ma mundo. Lubi kuma ba agom ta kaba ma ako bulum lubika kom gela ako lubika kune émna. Sék lubikang ngo tar mane bulum ngo lubikang kun na. Agom kídídém share moyo bong émna nolum ngo lutungan na. Share kane méyum dé ngo liyosunam dé ngo share kane dokké. Nai no call record dé ngo viral dikkan. Ngok call record dém man na. যিটো নেকি, SK যিটো নেকি agom lukinna ajok ludang dei. Ajok, ajok agom lukinna ludang. Are nom ngo méyum dé moja respond bita. Ako no suang no faltu no gatiya agom lugo luje dokké no. Nom ngo morun dulang, morun mamalang, nom ngo paltu dak émna ludulang, lu mamalang. Nom paltu nam dé nok lugot dokkon. Ngo tar mane nom ngo méyum luposugel bulum ngo lubitakku. Lubi kuma apa sin nok ene nok kapi gatiyan agom. No ngom roast manggom sin méyum ngo luposuka bíkkolok agom ko tatka émna. Édé agom kídídém bulum no lubi kuma pélang bulu kindang émam. No méyum luposuka amuk édém pé agom ludang. Kela. Osapé nolu mane doying directly nolu tani maglí sa agom luda dei SK. Aglí, no ngom aglíng ko sala, no ngom aglíng ko sala, dampel lasin mang, mopel lasin mang dé. No tani, tani ora dampel lama dokké. Kindak mane. Édém yamna ludung émna. Ajok tani dé ikito pém kinton. Gatiyap kap agom dém pé lugong ka. Ngok agom lunam dé, ngok ikisutoka. Nom ikisutoka. Émpidam nom imane, nom na dém pa, na dém na agom lukin mala pa émna sémpé postai dak bono dokké. Ako agom lukin, কি পস্তাই আছো মই কেনেকে? কেনেকে পস্তাই আছো? কেনেকে postai nai no? কেনেকে পচি আছে? তোৰ postai nai no? Nok কথা মতে কোনোবাই পস্তাব পাৰে নেকি? বা buluk কথা মতে, buluk কথা মতে আৰে no, আমি কে privacy doying kídídém no social media no প্ৰচাৰ কৰিবলৈ no কোন dokké no? Privacy. Bí poisa bika émna no keneke mamulo nolu video dém upload molato na mamulo? পইচা no চাইছিলে নেকি? Nok proof আছিল নেকি mamulo? No আৰে, এই SK no aiyop nom lubidun na. Nom lubidun, nom ngo bujai disu. No okora lora hoi kela. No kompa mara. No pa ek number gatiya na kinda ko. No third class ne, no third class. Noluk number ngokké nai. Noluk ngom phone go pran dorkar nai. Nok ngom hudiboloi dorkar nai. Ami buari dupom nam do kari no kinda ko ne dokké. No, édé agom kídídém noluk kídí, lunam kídídé. Direct aiman doying, yampo no, dubbo kabo, dubbo kabo, dubbo kabo. SK, édé no, agom luke. No call record tén bang viral lige, no karon agom luke. No call record. Ai, édé ne, édé nolum, okka ege koki tuluk paka. Nompak tuluk ye, kasu dulang, nompak tuluk ye. Gatiya no, gatiya rak no. Jodi nolum tuluk ye, ngolu sekai me ngolu aima be, opobebohar itakang dokké ngolu. Social media dong sekai mo opoprosar ita. Social media ang panam kamang no, édílokké ganan ngo, édílokké ganan nom kotha eta bujai disu. No, édakkom no, méyum luong nyom ta. Agot to gara gom sin nom 14 bar ko YouTube dok bikhoy kinyara. Karon YouTube dok bikhoy. Ki bostu nul édém ne kinma orok. Ene no kinma, no kinma, panam pama pa kela gatiya bab goling nam minul kindang ne kela. Ami kinma de. Luke tola. Émpidam nom ajin gona takir sukkadan kindak bone. Odok buluk mane kinma sukkadan. Bík video-ৰ মতে আমাৰ কথাটো হ'ব লাগে নেকি নাম lo, no jene mina আৰে, bík video মতে কথাটো হ'ব নালাগে, ngolu sin জানো। তেনেহ'লে sekom luposul ludak dom. Duputo. No méyum talent pé émna ngo tatka, édé agom dém next level ké video kapé no palato na ma. No next level bulum no, next level bulum no kola lulaiku. Méyum no kola lulaiku. Ngom luposunam bil, no ngom lu, ngo lutona bangok voice record ge malu yo ngom tonam pak no agom dém. Lubotak de, oroké tatpoto. Next level nom ngo kangkin mang, no sin ngom kangkin mang. Édém pila agom jindagi oroké no ngolu luposupai lagi ma de, oroké no ekdin. Are nogga kami gatiya nam kapi no, no third class. Are noggo kapi nama. Thu. Bosiri ke. No laire. Gatiya sanga. Gatiya. Ani no kulung no airuk gaine agom ko luka je. Gatiya sala. Ain suma, postaila dubar asbak, laura kapol dubar social media sorry ko kola laura. Sékolok sorry ko en. No sékolok sorry, no, nomolok sorry ko nam. Sorry, sorry, na kamne title la lila letak pada, gatiya sala. Édém baba nom ngo lubidung. Kindak bone. Nom lubidung, ajonarum lunam kokki, nok lunam kokki ba akon ké lunam kokki. Kapíen bulu imurdak gom ngolu imur sutak gom nai. Video bonai tung na eibilak no. No budu, édémí pé budu la bai no bujai ila no video bonai matak kubon. Na aro budu dagam na lucho to bokin don SK. Budu dagam aro pé no kokki no, nolu kokki solima. Nombar, nombar, nommo dekhisu aro so duniya so noggar kami budun tani nommo dekhisu. Ngokkam pine no real né tanik papa sin bahut jotil ase. No aro rupa no kela social media to no dik no gatiya raksin no dam deriam no reality no be kela gatiya erak no. No kela ta okkom kinpana kama ba. No okkom sine kinma je no mon baru rak je. No aro mon ban ko koma. No kolok kena iyo lukuto ka no mon baru rak. Ngul mon baru rak. Nom ngo agom ko ludu. Nom bujai disu. Social media posi kana se, no ma. No posi kana ma. Nok ros nam ko no posi kana. No mon ba man tani rajan kona nam kapi takir sukat ko suto nam mamu. Ajo ne kona de mamulo no mangom ek tangolo no tatpoto. Ajo ne kona. Gatiyan da kon tan mango bikela gatiyan, gatiyan tani gatiyan. Madar sud jindagi to pun.